Swadika, hello and welcome. You're watching ASEAN Challenge, the show to give you the latest headlines, hot topics and updates happening around your ASEAN bloc in two languages, Thai and English. I'm Rosalind Tepawan. And I'm Alisa สิทธิวงศ์ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะข่าวสารรอบอาเซียนของเราเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะIn our ASEAN around us now to take a look at what's happening and marking up our highlights around ASEAN is the hotly contested election happening in Malaysia that's sure to show Malaysia into a new kind of territory, new reign and a new direction. Now with the elections still happening around us and the new changes still happening as well, it has been a very hotly contested election where the former ruler of Malaysia and also the current ruling party of the Barisan Nasional are pitted head-to-head, shoulder-to-shoulder, mentor versus disciple, and also a test of both metals and how different parties and their powers are still remaining influential all around Malaysia. Important times for the country.ใช่แล้วค่ะใน ASEAN Around Us เบรกแรกของเราในสัปดาห์นี้นะคะเราจะไปดูในส่วนของการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะมันก็จะสามารถสะท้อนให้เห็นถึงการเมืองในยุคปัจจุบันที่ชาวมาเลเซียเนี่ยต้องการแถมไม่พอนะคะสามารถที่จะสะท้อนให้เห็นอำนาจที่แท้จริงของประเทศมาเลเซียเอาเป็นว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในสกู๊ปพิเศษครั้งนี้ค่ะAn alliance of opposition parties spearheaded by Mahathir Mohamad won Malaysia's general election Thursday. Official results showed, setting the veteran strongman on course for a return to the Prime Minister's office that he occupied for 22 years. Mahathir's stunning defeat of the ruling coalition that's ruled the Southeast Asian country since independence from Britain 6 decades ago means that at the age of 92, he'll become the oldest elected leader in the world. Final tally announced by Malaysia's Election Commission showed Mahathir's coalition won 113 seats, and Najib's coalition, Barisan Nasional, had 79. Mahathir has promised to seek a royal pardon for jailed opposition leader Anwar Ibrahim if they win the election, and once Anwar is free, to step aside and let him become Prime Minister. And now that we have achieved the official majority, the palace requested that the leader of Keadilan, Parti Keadilan or the Justice Party, which happens to be Wan Aziza, Datuk Wan Aziza, who is also our designated Deputy Prime Minister. Tomorrow we are going to have the swearing-in ceremony of the Prime Minister. Then the Prime Minister, at his leisure, may appoint the Deputy Prime Minister and the other ministers. So we have in fact achieved a very substantial majority, not just a few votes, not just a few seats, but a very substantial majority. And since then, of course, we thought that there might be some problem. We are not seeking revenge. What we want to do is to restore the rule of law. If anybody breaks the law, and that includes the journalists, they will be brought before the court to be tried. Thank you.การเลือกตั้งแห่งชาติมาเลเซียครั้งที่14เมื่อวันที่9พฤษภาคมซึ่งเป็นการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหมดทั้งสภา222ที่นั่งและสมาชิกสภาแห่งรัฐ505ที่นั่งในคูหาเลือกตั้ง 8,253 หน่วยทั่วประเทศปรากฏว่าหลังการปิดหีบลงคะแนนเมื่อเวลา 17 นาฬิกาการนับคะแนนผ่านเที่ยงคืนแนวร่วมฝ่ายค้านปากาตันฮาราฟันหรือว่า PH หรือพันธมิตรแห่งความหวัง
ที่นำโดยมหาเทโมฮัมหมัดอดีตนายกรัฐมนตรีวัย92ปีคว้าที่นั่งได้แล้ว95คนตามด้วยพรรคร่วมรัฐบาล13พรรคในนามแนวร่วมแห่งชาติหรือ BN ที่มีพรรคมาลายูสามัคคีแห่งชาติหรือว่าอัมโนของนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักเป็นแกนหลักได้63คนและพรรคอิสลามมาเลเซียหรือว่า PAS ได้11คนดร.มหาเทียซึ่งลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในเขตเกาะลังกาวีรัฐเคดาทางตะวันตกเฉียงเหนือชนะการเลือกตั้งตามความคาดหมายเช่นเดียวกับนาจิบที่ลงสมัครในเขตเมืองเปกันในรัฐปะหังและจากผลคะแนนเบื้องต้นที่ออกมาแสดงให้เห็นว่าแนวร่วมฝ่ายค้านสามารถเจาะฐานเสียงเก่าแก่ของ BN ได้หลายรัฐเช่นยะโฮซาบาซาราวักและเนเกรีเซมบิลันชาวมาเลเซียเกือบ15ล้านคนทยอยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั่วไปในวันพุธที่9พฤษภาคมนับเป็นการต่อสู้ทางการเมืองอันดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศระหว่างนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักกับอดีตนายกรัฐมนตรีดร.มหาเทียโมฮัมหมัดแต่การเลือกตั้งแห่งชาติครั้งนี้มีประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนประมาณ 76% น้อยกว่าการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่แล้วในปี 2556 ซึ่งมีประชาชนออกไปหย่อนบัตรลงคะแนนสูงถึง 85% และก่อนถึงวันเลือกตั้งพรรคฝ่ายค้านกล่าวว่าฝ่ายรัฐบาลเอาเปรียบด้วยการกำหนดเขตเลือกตั้งใหม่หลายเขตและกำหนดวันเลือกตั้งกลางสัปดาห์ทำให้ประชาชนหลายล้านคนไม่ออกไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่14ของมาเลเซียนี้ได้รับการขนานนามว่ามารดาแห่งการเลือกตั้งทั้งปวง or mother of all elections เพราะการกลับเข้ามามีบทบาทของผู้นำฝ่ายค้านของดร.มหาเทียโมฮัมหมัดวัย92ปีอดีตนายกรัฐมนตรีที่ครองอำนาจยาวนานกว่า2ทศวรรษและหัวหน้าพรรคแกนนำรัฐบาลอัมโนประกาศชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากนาจิบราซักรักษาการนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคอัมโนคนปัจจุบันโจทย์ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายคือการช่วงชิงเสียงของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงกลุ่มภูมิบุตรหรือบุตรของแผ่นดินประชากรส่วนใหญ่ของประเทศที่ส่วนใหญ่เป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลามโดยตัวเลขจากสำนักงานสถิติแห่งชาติมาเลเซียปี 2018 ระบุว่าประชากรกลุ่มนี้มีสัดส่วนสูงถึง 68.8% ของพลเมืองทั้งหมด 28.7 ล้านคนโจทย์นี้ไม่ง่ายสำหรับมหาเทียผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์การเมืองมาเลเซียและปัจจุบันยังมีผู้นับถือศรัทธาท่วมท้นเนื่องจากกลุ่มภูมิบุตรที่เป็นฐานเสียงที่เหนียวแน่นของพรรคอัมโนที่ยึดตำแหน่งแกนนำรัฐบาลอย่างต่อเนื่องมา61ปีทั้งนี้ชาวมาเลเซียผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง 14.9 ล้านคนจากจำนวนประชากรทั้งหมดเกือบ32ล้านคนมีกำหนดใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่14จำนวน222ที่นั่งในคูหาเลือกทั่วประเทศที่เปิดให้เข้าไปใช้สิทธิ์ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยโดยผลการนับคะแนนส่วนใหญ่น่าจะทราบภายในช่วงก่อนเที่ยงคืนของวันเดียวกันแต่ผลอย่างเป็นทางการคาดว่าจะมีการประกาศในวันต่อไปแน่นอนว่าการเลือกตั้งแห่งชาติครั้งนี้ยังคงเป็นการแข่งขันระหว่างพรรคมาลายูสามัคคีแห่งชาติหรืออัมโนซึ่งเป็นแกนนำของพรรครัฐบาลผสม13พรรคในนามแนวร่วมแห่งชาติหรือ BN ที่ผูกขาดบริหารประเทศนับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรเมื่อปี 2500 และนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักต้องการรักษาตำแหน่งผู้นำรัฐบาลให้ได้เป็นสมัยที่3ติดต่อกันหลังอยู่ในอำนาจมาตั้งแต่ปี 2552กับแนวร่วมพรรคฝ่ายค้านนามปากตันฮาราปันหรือพันธมิตรแห่งความหวังที่มีพรรคเปอร์ซาตูของอดีตนายกรัฐมนตรีดร.มหาเทียโมฮัมหมัดผู้ปลุกปั้นนายนาจิบบนเส้นทางสายการเมืองเป็นแกนนำทั้งนี้นายนาจิบวัย64ปีหาเสียงจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาคือเที่ยงคืนก่อนเข้าสู่วันพุธในรัฐปะหังซึ่งเป็นฐานเสียงของตัวเองชูนโยบายประชานิยมด้วยการยกเว้นภาษีให้กับผู้มีรายได้ที่มีอายุตั้งแต่26ปีลงไปการเพิ่มวันหยุดเป็นกรณีพิเศษอีก2วันในช่วงเริ่มต้นเดือนรอมฎอนปีนี้หาก BN ชนะการเลือกตั้งและการยกเว้นเก็บค่าธรรมเนียมทางด่วนเป็นเวลา5วันในช่วงอีดิลฟิตรีหรือการออก
สินอดด้านดร.มหาเทียวัย92ปีซึ่งยังคงครองสถิติอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียยาวนานที่สุด23ปีระหว่างปี2523ถึง2546ปราศัยในช่วงเวลาเดียวกันที่เกาะลังกาวีเรียกร้องประชาชนอย่าหลงเชื่อไปกับการติดสินบนจากรัฐบาลIncumbent Malaysian Prime Minister Najib Razak Tuesday joined an evening prayer and announced a few last-minute measures in a final effort to woo votes before the hotly contested votes open. The measures, which were announced in Najib's home state of Pahang, include tax exemption for people younger than 26 years old, 2 public holidays, and free toll fees on highways during next month's Islamic holiday of Eid al-Fitr.อย่างไรก็ตามผลสำรวจความคิดเห็นชาวมาเลเซียโดยศูนย์วิจัยเมอร์เดกาในวันสุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้งพบว่าคะแนนนิยมของประชาชนต่อ BN ตกลงจาก 40.3% เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหลือ 37.3% ส่วนคะแนนนิยมของปากตันฮาราปันอยู่ที่ 43.4% ลดลงเล็กน้อยจากสัปดาห์ที่แล้วโดยข้อคอรหาการทุจริตของนายนาจิบในโครงการพัฒนา 1MDB ยังเป็นปัจจัยสำคัญซึ่งเมอร์เดกาคาดการ BN จะได้ที่นั่งอย่างน้อย100ที่นั่งและปากตันฮาราปันอย่างน้อย83ที่นั่งแต่ยังเหลืออีก37ที่นั่งซึ่งยากแก่การคาดการณ์หมายความว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในการเลือกตั้งที่สูสีที่สุดของมาเลเซียแต่เมเดกายังเชื่อว่าปากตันฮาราปันจะชนะคะแนน Popular Vote ตอกย้ำแผลเดิมให้กับ BN ที่แม้ชนะการเลือกตั้งเมื่อปี2556ด้วยการครองที่นั่งมากถึง133ที่นั่งแต่พ่ายแพ้คะแนน Popular Vote ต่อฝ่ายค้านมหาเทียโมฮัมหมัดได้ฉายาสถาปนิกผู้สร้างมาเลเซียยุคใหม่จากความสำเร็จในการยกระดับเศรษฐกิจมาเลเซียเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมใหม่ผ่านนโยบายแปรรูปรัฐวิสาหกิจและการวางระบบโครงสร้างพื้นฐานระดับยักษ์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในช่วงปี 1981 ถึง 2003 ที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมกันนั้นเขานำพรรคอัมโนเข้าสู่ยุคทองทางการเมืองด้วยการสร้างเครือข่ายพรรคพวกทางธุรกิจใหม่ๆให้พรรคด้วยการคัดเลือกนักธุรกิจเชื้อสายมาลายูบางรายเข้ารับสัมปทานจากการแปรรูปรัฐวิสาหกิจควบคุมสื่อพร้อมๆกับบังคับให้ใช้กฎหมายหลายฉบับที่จำกัดอำนาจฝ่ายค้านและคู่แข่งภายในพรรคตนเองพาอัมโนผ่านการเลือกตั้ง5ครั้งอย่างสวยงามมหาเทียเกษียณจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคอัมโนในปี 2003 แต่ยังทรงอิทธิพลทางการเมืองในพรรคอย่างสูงในการเลือกตั้งปี 2008 เขากดดันนายกรัฐมนตรีอับดุลลาบาดาวีซึ่งเขาสนับสนุนเป็นหัวหน้าพรรคอัมโนต่อจากตนให้แต่งตั้งนายนาจิบเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพื่อรอเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เขาประกาศในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ว่าทำให้ตนเองเสียใจที่สุดนาจิบ ราซักนั้นเขาได้รับตำแหน่งสูงในพรรคตั้งแต่อายุน้อยด้วยแรงส่งของภูมิหลังครอบครัวไม่ได้เป็นนักการเมืองที่มีผลงานโดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับอันวาอิบราฮิมนักการเมืองรุ่นพี่อดีตผู้นำนักศึกษาจากครอบครัวชนชั้นกลางผู้แสดงฝีมือการนำอย่างรวดเร็วไต่เต้าทางการเมืองขึ้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลมหาเทนักวิเคราะห์การเมืองมาเลเซียหลายรายเห็นตรงกันว่าในบรรดานักการเมืองมาลายูทั้งหมดมีเพียงนายอันวาเท่านั้นที่สามารถเทียบชั้นกับมหาเทียได้ในแง่ความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจคนด้วยบุคลิกทางการเมืองที่ร้าวใจและวิสัยทัศน์ที่ไม่ได้เรียนรู้มาจากที่ไหนนอกจากบรมครูของตนแต่อนาคตทางการเมืองในพรรคอัมโนของอันวาได้ดับลงเมื่อเขาขัดแย้งกับมหาเทียเรื่องนโยบายทางเศรษฐกิจในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอาเซียนปี 1997 ลงเอยด้วยการถูกปลดออกจากตำแหน่งการเมืองถูกขับออกจากพรรคอัมโนและถูกจำคุกในข้อหาทุจริตและมีพฤติกรรมทางเพศที่ผิดธรรมชาติซึ่งทางครอบครัวของเขาและนักการเมืองพรรคฝ่ายค้านยืนยันว่าเป็นการบ้ายสีส่วนประเด็นของนายนาจิบนั้นกรณีอื้อฉาวเรื่องการทุจริตเงินกองทุน 1MDB เป็นชนวนเหตุสำคัญในความบาดหมางระหว่างนายนาจิบกับนายมหาเทียในปี 2016 มหาเทียลาออกจากพรรคอัมโนเนื่องจากไม่พอใจอย่างมากกับท่าทีของพรรคที่ยืนยันสนับสนุนนายกรัฐมนตรีนาจิบหลังจากที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานด้านการเลือกตั้งและการบริหารของนายนาจิบอย่างรุนแรงเขาตั้งพรรคเบอร์ซาตู
จับมือคืนดีกับนายอันวาเข้าร่วมพรรคฝ่ายค้านแล้วรับตำแหน่งแกนนำอันดับหนึ่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมหาเทียเดินหน้าปราศัยโจมตีนายนาจิบเรื่องทุจริต 1MDB พร้อมกับสัญญาว่าจะนำมาเลเซียสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งในขณะที่นาจิบชูไพ่เชื้อชาตินิยมโจมตีมหาเทียว่าตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนจีนในพรรค DAP ซึ่งเป็นพรรคตัวแทนชาวจีนในกลุ่มฝ่ายค้านและนี่ก็คือภาพสะท้อนนวัตจักรอำนาจการเมืองมาเลเซียที่มีผู้เล่นหลักคือมหาเทียอันวานาจิบที่ต่อจากนี้ผู้ที่คว้าชัยชนะเลือกตั้งครั้งนี้จะกุมอำนาจเหนือการเมืองมาเลเซียไปอีกอย่างน้อยก็ในช่วงสมัยการปกครองนี้นั่นเอง And those were the details on the elections in Malaysia. With that said, we take a short break, and after the break, we head over to what's going on in hot issues, so don't go away. พักกันสักครู่ค่ะWelcome back to the program. Into ASEAN hot issues now. We take a look at what headlines are making the news around ASEAN and beyond. Starting off with what's going on in China and how China has been joining ASEAN countries in further strengthening bilateral ties for free trade. In a recent meeting on the 7th, the Chinese Premier Li Keqiang had jointly pledged to promote trade and investment liberalization with various ASEAN countries as to inject positive energy into the world economy. So China is really stepping up to actually inject more economic trade and bolstering cooperation on various levels all around our ASEAN community. That's right. So if we remember, of course, the ASEAN Summit, the 32nd ASEAN Summit, which took place in April, the leaders of the ASEAN countries agreed to work together in order to work towards an early conclusion this year of the Regional Comprehensive Economic Partnership, or RCEP, a free trade agreement, or FTA, scheme of the 10 ASEAN member states and its FTA partners, namely China, Australia, India, Japan, South Korea, and New Zealand as well. Now, in the speech of the Chinese premier, he also called for a substantive breakthrough made in the negotiations on the RCEP. China and ASEAN countries are all beneficiaries of free trade, Li has said that, adding that it is in line with their common interest to safeguard multilateralism and to the international trading system. So altogether, he came out earlier on. This is actually his first trip since the new cabinet was set up and took office in March. So Li had arrived in Jakarta on his official visit to Indonesia and made this speech among various representatives and leaders as well. And he voiced the readiness of China to work with more ASEAN countries to facilitate various cooperation efforts, as mentioned, in negotiations with the RCEP, RCEP, and much, much more. And another focus is not just injecting positive energy into the economic market, but also bolstering cooperation to safeguard against various threats as well, like insurgency and also terrorism and national security, regional security, as well as boosting international trade. So with that said, a lot of discussions had continued about important topics such as regional peace, stability, and common prosperity altogether. Now, this year also marks another important year because this year is the 40th anniversary of China's reform and opening up, and the ASEAN also ushered in its second 50-year period, said Li. Now, last month, the Chinese President Xi Jinping, proposed new initiatives for furthering opening up at this year's Boao Forum for Asia Annual Conference. Li said China's development would bring new and greater opportunities to all countries in the world, including ASEAN as well. So we can see there's a really tight relationship between China and the ASEAN bloc, and of course
they are willing to and ready to work together with ASEAN to build closer communities and to share a destiny and jointly write a new chapter in their cooperation as well. So his welcoming remarks, the ASEAN Secretary General Lim Jock-hoi thanked the Premier Lee for his visit to the ASEAN Secretariat and his attendance at the ceremony marking the 15th anniversary of the Chinese-ASEAN strategic partnership. So we can see from this meeting, which involved more than 200 participants altogether, had been quite an energetic one, and China had come out to approach the community with a friendly, cooperative kind of approach here, talking about how the country itself and other countries all around ASEAN plus share this kind of same destiny or closer community, unified solidarity, and they're promoting a lot of this kind of friendliness and cooperation efforts to bolster various areas of trade and integration and cooperation. They're also going to open up to various opportunities in innovation, digital economy, also common prosperity. According to Lim, the ASEAN is actually reaching out to work more with China and vice versa, talking about various broader prospects of development. Now, various representatives came out to talk about how it not only will benefit the ASEAN community, but China as well. That's right. And so therefore, as mentioned, of course, it's not going to just benefit one country, but the whole region as well. In terms of prospects into the economic growth of the region in ASEAN Plus 3, it has been expected or predicted that there will be a growth of 5.4% in 2018 as well. And this includes the ASEAN member states, all 10 of them, plus 3, China, Japan, and South Korea. Now, not only is China a main player in terms of the development of economics in the region as well, but Japan as well, which these two are considered as the region's 2 largest economies. So their strengthening of the economy is going to be good news for ASEAN and other member countries in the ASEAN bloc as well. So that's something to look forward to. There's also lots of policies and strategies in the pipeline and developmental projects that we will be able to see in the near future in various countries, whether it's in China and also in Thailand as well, with Thailand 4.0 coming, and a lot of collaboration from China. So we can see that there's a lot of, we can say, potential in the ASEAN region to grow even more in the near future. Right, and China reaching out to the rest of ASEAN comes in line with a recent report we mentioned about how the ASEAN Plus 3 regional economic outlook for 2018 is predicting a robust growth this year in China and Japan and beyond, with a lot of collaboration efforts just really developing between so many different countries. We've seen over the past several months how various leaders of ASEAN, leaders of China, leaders of the US even, have come around ASEAN and joined hands and signed MOUs even to further development and ties and cooperative efforts in many different areas. So everybody is actually reaching out more, pivoting really toward the east to join hands and develop further. So we can expect lots of positive injections all around, not just in economy, but much more. But at the same time, we also have to prepare for the unexpected as a lot of changes continue to happen. For example, in Malaysia, with this change in government in a way, and development between China and the US, and a lot of tug of war happening between so many different countries also impact development as well. That's right. เอาล่ะค่ะมาดูกันในส่วนของข่าวแรก ASEAN Hot Issue นะคะมาดูกันในส่วนของประเทศในอาเซียนรวมถึงประเทศจีนนะคะซึ่งนายหลีเคอเฉียงนะคะนายกรัฐมนตรีของจีนค่ะได้กล่าวที่การประชุมอาเซียนว่าพร้อมที่จะร่วมมือส่งเสริมการเปิดเสรีการค้านะคะและการลงทุนกับอาเซียนเพื่อประโยชน์ไปสู่เศรษฐกิจโลกนั่นเองนะคะในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่32นะคะและการประชุมที่เกี่ยวข้องซึ่งจัดขึ้นที่สิงคโปร์ในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะผู้นำของประเทศอาเซียนทั้งหลายนะคะก็ได้ตกลงที่จะดำเนินการสรุปข้อตกลงเขตการค้าเสรีแบบบูรณาภาคนะคะบูรณาการภาคขออภัยค่ะหรือว่า RCEP นะคะซึ่งเป็นการตกลงการค้าเสรีในอาเซียนหรือ FTA ประเทศที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะมีประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง10ประเทศรวมไปถึงประเทศจีนออสเตรเลียอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็นิวซีแลนด์ด้วยค่ะค่ะก็มีการประชุมกับ
ผู้นำประเทศแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องมากกว่า200คนนะคะได้รับฟังความน่าสนใจแล้วก็การร่วมมือจากประเทศจีนโดยจีนพร้อมที่จะทำงานร่วมกับประเทศในอาเซียนเพื่ออำนวยความสะดวกในการสร้าง RCEP สร้างชุมชนเศรษฐกิจในอาเซียนเอเชียตะวันออกแล้วก็ส่งเสริมการเปิดเสรีและการอำนวยความสะดวกด้านการค้าการลงทุนหลายๆมุมหลายๆด้านด้วยนะคะก็มีการ reaching out แล้วก็จับมือกับหลายๆประเทศค่ะแล้วก็คาดว่าจะมีการร่วมมือกันอีกหลายโปรเจกต์องค์กรในอนาคตนะคะใช่ค่ะอย่างที่เราจะสามารถเห็นกันได้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างหลายๆประเทศในอาเซียนกับจีนเนี่ยถือว่าแน่นแฟ้นกันแล้วการที่ประเทศจีนเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่ถือว่าใหญ่โตในโลกเลยทีเดียวนะคะก็มาเป็นที่มาที่ไปของการที่นักวิเคราะห์ต่างๆนะคะก็ได้ออกมาบอกว่าเศรษฐกิจของอาเซียนบวก3เนี่ยก็คือ10ประเทศของอาเซียนรวมไปถึงจีนเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ 5.4% ภายในปีนี้ด้วยก็เป็นเพราะว่าการเติบโตของประเทศจีนกับญี่ปุ่นเป็นหลักซึ่งถือว่าเป็นเศรษฐกิจ2เศรษฐกิจใหญ่ในภูมิภาคนี้ด้วยเราก็ต้องตามดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างใช่แล้วค่ะ Meanwhile in other developments in ASEAN another regional summit had opened up with discussions of course focusing on trade and also more importantly security and national development as well so earlier on we saw how leaders of various ASEAN communities joined hands and kick off their 32nd summit earlier on in April with discussions about trade wars and security threats as well and so we saw a lot of developments and discussions on that end and we also have yet to see what kind of solid conclusions and resolutions will be followed and will be implemented for various respective ASEAN communities. But this continues to remain an ongoing issue for ASEAN, not just trade developments, but on the other side of the coin, you could see a lot of discussions that are trying to actually solidify the steps and procedures involved to actually protect against security threats, which are still ongoing. So this event, of course, or the summit took place in Singapore, and therefore Singapore's Prime Minister Lee Hsien Loong, in his opening remarks, he stressed the importance of strengthening ASEAN's centrality to promote free trade and fight against regional security threats such as militant insurgencies and cyber attacks as well. So we can see that there is a lot of issues that are going to be happening in the near future. They also expect to discuss the crisis in Myanmar and as well as security tensions in the disputed South China Sea. So therefore, there's a lot of issues besides the economic side that we previously mentioned in terms of various growth and projects and expansions, but a lot of tension that needs to be solved, especially as mentioned in terms of the Rohingya crisis, cyber attacks, militant insurgencies, and the disputes in the South China Sea. Right, to which Singapore will be shouldering a lot of these arbitrations, negotiations, and mediations as well, as Singapore is chairing the ASEAN summits this year. The island state of 5.6 million is actually the smallest country among the 10-member bloc of ASEAN, but on the other hand, it's the wealthiest and most westernized. So it'll be interesting to keep monitoring how Singapore goes about balancing the differences between various ASEAN communities, the various polar powers and opposites, with that U.S.-China tug-of-war continuing among various ASEAN communities. So we'll keep watching, keep you posted on any developments. ใช่แล้วค่ะยังต่อเนื่องกับด้านข่าวด้านอาเซียนกันนะคะอย่างที่เราจะเห็นกันในช่วงนี้นะคะก็จะมีข่าวคราวเกี่ยวกับอาเซียนค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าการประชุมของอาเซียนจากผู้นำสมาชิกสมาคมอาเซียนทั้งหลายนะคะทั้ง10ประเทศเขาก็ได้มีการประชุมกันเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาวันที่28เมษายนนะคะการประชุมในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการประชุมครั้งที่32แล้วเกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะคะก็มีหลายประเด็นที่เขาได้พูดคุยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นด้านเศรษฐกิจอย่างที่เราได้พูดคุยกันว่าทางไม่ว่าจะเป็นในอาเซียนเองหรือว่าทางรวมไปถึงจีนญี่ปุ่นนะคะเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกันมากขึ้นนะคะเราก็อาจจะเห็นได้ในอนาคตว่าจะมีการพัฒนาด้านเศรษฐกิจในประเทศในอาเซียนรวมไปถึงประเทศบวกๆนะคะในภูมิภาคนี้นอกเหนือจากนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์เนี่ยก็ได้กล่าวเตือนภัยสงครามการค้าแล้วก็ภัยคุกคามด้านความมั่นคงอีกต่างหากค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์นายลีเซียนลุงนะคะก็ได้ให้ความสำคัญของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของอาเซียนเพื่อส่งเสริมการค้าเสรีแล้วก็ต่อสู้กับภัยคุกค
ครามด้านความมั่นคงในภูมิภาคเช่นการก่อการร้ายหรือการโจมตีในโลกไซเบอร์ต่างหากนอกเหนือจากนี้มันก็จะมีประเด็นต่างๆที่ยังคงค้างอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับโรฮิงญาประเด็นเกี่ยวกับทะเลจีนใต้อีกนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ถือว่าอาเซียนเนี่ยมีภารกิจที่ต้องทำเยอะเลยทีเดียวค่ะใช่ค่ะมีข้อสรุปที่จะต้องตกลงกันอีกมากมายนะคะแล้วก็จะคอยจับตาดูว่าจะมีการสรุปอย่างไรบ้างในการประชุมที่สิงคโปร์ต่อไปค่ะ But that said, we have some other updates happening around our ASEAN community in other holidays and important dates all around the world. Thousands of Indonesian workers had come out to demand higher wages on the worldwide International Labor Day, where workers took to the streets of Jakarta to make their demands heard and make them known. They're calling for higher wages and better workers' rights all around. And these annual rallies actually mark important International Labor Days with workers and even public sectors holding up placards and making their demands very boisterous indeed. That's right. So it's not something too strange in which, of course, Labor Day in several countries, you can see various types of demonstrations. In Thailand ourselves, we have demonstrations on Labor Day happening around the governmental areas such as the Democracy Monument and so forth, in which the labor force would come out in order to demand various rights, in order to, of course, demand for higher wages as in Indonesia, which they did as well. Now, in terms of Indonesia, as mentioned, thousands of workers had come out in order to rally for what they wanted, which was higher wages. And one worker who has been a contractor for a government agency for the past 13 years was calling for a contract that would put him on equal footing with civil servants, as he feels he works more than them but gets less paid. So there are various issues that we can say the labor force might be feeling, and throughout the year they may have to, play along with it quite a bit. But however, on Labor Day, they are able to come out, they're able to demonstrate, they hold placards, they chant, they sing, they march around the city in order to demonstrate what they view is important to them. Right, indeed. And sometimes rallies can get very violent, sometimes they can get very out of control. But as you can see here, the rallies that happened in Jakarta had been mostly peaceful and lively. But despite that, authorities had come out to reinforce security in various parts of the town following a short standoff between police and protesters who actually tried to enter a hotel near the city center but were not granted entrance. And there was a little minor scuffle. But all around, most of the rallies during Labor Day are quite mild and minor, with a few scuffles here and there. But altogether, important messages have been heard. It seems. Right. So, of course, we can see that a lot of countries do something like this, and a lot of countries also have the day off for Labor Day. So we can see that maybe something will happen in the future, and maybe some changes in the workforce as well. So that's could be good news for the labor force, and we'll keep you posted on the situation. เอาละค่ะมาดูกันในส่วนของข่าวที่3นะคะที่ประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะก็ได้มีการชุมนุมเรียกร้องการปรับเพิ่มค่าแรงและสิทธิของแรงงานนั่นเองนะคะเมื่อวันที่1 พฤษภาคมนะคะหรือว่าวันแรงงานแห่งหลายๆประเทศเลยทีเดียวประเทศไทยของเราวันที่1 พฤษภาคมก็เป็นวันแรงงานเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเราจะมาโฟกัสที่ประเทศอินโดนีเซียนั่นเองซึ่งชาวอินโดนีเซียหลายพันคนเลยทีเดียวก็ได้เดินทางตามท้องถนนในกรุงจาการ์ตานะคะเพื่อที่จะเรียกร้องค่าจ้างที่สูงขึ้นและสิทธิของแรงงานที่ดีขึ้นนั่นเองอย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรึงกำลังตามจุดต่างๆไว้นะคะก็มีการเดินขบวนผ่านไปสู่ใจกลางเมืองด้วยแต่ว่าการเรียกร้องในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้มีความหรือว่าดุร้ายอันตรายอะไรนะคะก็เป็นการร้องเพลงนะคะหรือว่าจะเป็นการเรียกร้องโดยที่เราก็เห็นว่าเขาก็ค่อนข้างมีความสนุกสนานในตัวของเขาเองในประเทศไทยของเราก็มีเหมือนกันเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาก็ได้เห็นการชุมนุมของแรงงานแถวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแถวนางเลิงนะคะก็ได้มีการเดินขบวนเหมือนกันมันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆปีเลยที่จะมีชาวแรงงานออกมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองหรือว่าเรียกร้องสิ่งที่พวกเขาต้องการกันใช่แล้วค่ะทีนี้ก็ในประเทศอินโดนีเซียที่เมืองจาการ์ตาก็นับว่าไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางรัฐบาลนะคะได้ตรึงกำลังเผื่อไว้ก่อนแล้วก็อาจจะมีการสกัฟเฟิลนะคะการชนกันเล็กน้อยที่หน้าโรงแรมนะคะแต่ว่าทั้งนี้มันขณะเดินเขาก็ยังเดินไปพระราชวังแห่งชาตินะคะแล้วก็ได้เดินขบวนอย่างpeaceful นั่นแหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องติดตามดูกันนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างจากการชุมนุมในครั้งนี้ But with that said, of course, we'll take a short break and we'll be back for some more events coming soon. Stay with us. Welcome back to the program. Into ASEAN calendar now. We have lots of important events ahead to mark your dates with. กลับเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะคะในช่วงนี้ ASEAN Calendar ไปติดตามกันค่ะ Ramadan 2018 will begin Wednesday, May 16th, according to Saudi Arabia, and end on Thursday, June 14th. Eid al-Fitr date will begin on Friday, June 15th. This is the tentative date, as the actual date is contingent on the sighting of the moon of Ramadan, the 9th month in the Islamic calendar. The length of the month varies between 29 and 30 days, depending on the sighting of Shawwal moon, which leads to the festival of Eid al-Fitr on the 1st Shawwal. History and obligations. Ramadan, also known as Ramzan, Ramadan or Ramatan, observed by Muslims worldwide, is one of the 5 pillars of Islam. The word itself comes from the Arabic root ramida, which roughly translates as scorching heat. Fasting was made obligatory for all adult Muslims in the 2nd year of Hijri, or the migration from Makkah to Medina of Muslims. The only people exempted from keeping fasting are the ones who are traveling, aged, pregnant, diabetic, chronically ill, menstruating, or breastfeeding. Many children endeavor to complete as many fasts as possible as practice for later in life. Ramadan practices and blessings. Ramadan, the 9th month of the Islamic calendar, is considered one of the most blessed months in Islam. Muslims fasting during this month, doing maximum dhikr of Allah. The month of Ramadan culminates with the festive occasion of Eid al-Fitr, as Muslims thank Allah, celebrating the festival with religious fervor. This month is full of celebration and festivities as the Muslims immerse themselves in reading the Quran and du'as, and spending maximum time doing dhikr. The Muslims fast the whole month as it teaches them the true meaning of perseverance and tolerance. During this month, Muslims are not only supposed to refrain from eating and drinking during the stipulated time, but they are also required to curb all negative emotions like anger and prove themselves to be the perfect Muslim. Moreover, the Quran was also completed in this month. How to fast. A fast is kept by Muslims from dawn to sunset, timings of which vary depending on region. During this time, they refrain from eating food, drinking, smoking, and engaging in sexual relations. In Ramadan, Muslims also strive hard to refrain from any sinful behavior, such as lying, cursing, false speech. The food eaten before sunrise is known as suhoor, and the one eaten after sunset is known as iftar. During these times, Muslims spend generously to make the food available for the whole community, especially the poor one. The rewards of all good deeds are increased during the month of Ramzan, whether it's praying salat or giving charity. This hadith testifies this fact as well. When Ramadan arrives, the gates of paradise are opened and the gates of hell are locked up and devils are put in chains. This is according to Sahih al-Bukhari from 1899. Suhoor. Each day before dawn, Muslims observe a pre-fast meal called the suhoor. After stopping a short time before dawn, Muslims begin the first prayer of the day, or fajr.
Suhur or sahari is the pre-dawn meal, which is very important during Ramadan since that's what one's body thrives on all day and should be carefully planned for a steady diet plan that helps to stay healthy. The 22nd of May 2018, International Day for Biological Diversity. Celebrating 25 years of action for biodiversity. In Notification 2017-144, the Secretariat announced that it would invite parties to the convention to participate in the 25th anniversary by, among other activities, organizing and hosting local celebrations on the 22nd of May 2018, the International Day for Biological Diversity, or IDB. In line with the above, the Secretariat is pleased to announce that this year's IDB theme will be celebrating 25 years of action for biodiversity. The theme was chosen to mark the 25th anniversary of the entry into force of the Convention on Biological Diversity and to highlight progress made in the achievement of its objectives at the national and global levels. As mentioned in the notification, the Secretariat is in the process of developing a variety of outreach materials to support the celebrations on this important day. The 23rd of May 2018, World Turtle Day. World Turtle Day is a holiday which is observed on May 23rd of each year. The purpose of this holiday is to celebrate these remarkable reptiles and to raise awareness about the American Tortoise Rescue, a non-profit organization whose mission is to protect the turtles and tortoises all around the world. On this unofficial holiday, people can choose to donate money to this organization, volunteer for other organizations that promote turtle conservation and protection, or simply spend the day enjoying cute turtle pictures on the internet. After all, there's no right or wrong way to celebrate this holiday as long as turtles are the main focus of your efforts. The history of World Turtle Day. World Turtle Day was founded in 1990 by the American Tortoise Rescue, a non-profit organization that sponsors this holiday annually. It was created so people could not only celebrate turtles, but also to join in the effort to protect turtles and tortoises all over the world. Since the day it was founded, the American Tortoise Rescue has placed over 3,000 turtles and tortoises into caring homes. About turtles and their habitat. Turtles are reptiles which belong to the order Testudines. They are characterized by their cartilaginous shell that develops from the ribs and acts as a shield for the animal. They are commonly cold-blooded animals, which mean that their internal temperature fluctuates according to the temperature of the environment. However, some turtles have a higher temperature than their ambient environment due to their high metabolic rate. For instance, this is the case with sea turtles. Some of the earliest known turtles lived approximately 215 million years ago. This makes turtles one of the oldest groups of reptiles, even older than crocodiles and snakes. Today, there are over 320 known species of turtles, and many of them are endangered. Scientists classify turtles as amniotes, as they do mammals, reptiles, and birds. Like their fellow amniotes, turtles breathe air and do not lay their eggs underwater, although many different turtle species live very close to large bodies of water. What turtles eat depends largely upon the environment in which they live. Many adult land turtles will eat plants, worms, and small insects. Some freshwater turtles eat fish and other aquatic creatures. Some sea turtles will often feed on soft-bodied marine animals such as sponges and jellyfish. Still, other sea turtles may live off shellfish or algae. Some turtles on the brink of extinction. Almost 70% of the turtles that are alive today are endangered. This includes 7 species of sea turtles. This also includes land turtles. Facts about turtles. The upper shell of a turtle is called a carapace. The lower shell of the turtle is called a plastron.
Sea turtles have special glands which remove salt from their drinking water. Green sea turtles can hold their breath up to 5 hours. The leatherback sea turtle can weigh over 2,000 pounds. Leatherback sea turtles can travel over 10,000 miles a year. Not all turtle species can hide their heads in their shells. Turtles live mainly in water. Tortoises live mainly on land. Terrapins live both on land and in water. Most turtles are omnivores. Celebrating World Turtle Day. The best way to celebrate World Turtle Day is to do something for turtles themselves. After all, 70% of all turtle species are facing extinction due to global warming and other human activities. So this day is a good day to donate your money or time to your favorite turtle preservation or rescue organization. It is also a good day to raise attention about the plight of turtles all over the world by using the hashtag World Turtle Day on social media. If you're looking for a less serious way to celebrate this holiday, then you can do all kinds of fun turtle-related activities. You can have a turtle-themed party with a turtle-shaped cake and games such as pin the tail on the turtle. You can also paint pictures of turtles, draw turtles, or hunt down cute turtle pictures on the internet. It all depends on you. And that's the ASEAN calendar segment for you. We now take a short break. Coming up next, ASEAN interview. Don't go away. พักกันสักครู่ค่ะ Back in the program, into ASEAN interview, we take a look at the recounts of a Rohingya girl in the horrors of her escape as her village was raided by mysterious people, her villagers and family shot at as she made her escape. ใช่แล้วค่ะในส่วนของอาเซียนอินเทอร์วิวในสัปดาห์นี้นะคะอยากจะถามคุณผู้ชมนิดนึงค่ะถ้าหากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมการที่มีทหารเข้ามาในหมู่บ้านนะคะแล้วก็มีการยึดบ้านเผาบ้านมีการฆ่าข่มขืนคนในหมู่บ้านยึดเมืองแล้วก็เผาบ้านเรือนเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้สึกอย่างไรนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับชาวโรฮิงญาเด็กหญิงคนนึงนะคะที่ได้ถ่ายทอดความรู้สึกของเธอผ่านรอยเตอร์เอาเป็นว่าไปติดตามชมกันค่ะZora Begum, aged 12, was one of several Rohingya refugees who met United Nations Security Council members over the weekend during their visit to the camps in Cox's Bazar of Bangladesh. She and hundreds of thousands of Rohingya Muslims had fled a military crackdown in Rakhine State, which was launched after Rohingya insurgents attacked security posts last August. In her meeting with the UNSC envoys, whose main object was to see the aftermath of the military operation in Rakhine, she and the other refugees told them of their experiences. Zora described how the Myanmar military fired continuously as they entered and seized the village. In her own words, she said, after surrounding the villagers, they separated the men and killed them. Then they selected some beautiful women, raped them, and burned their houses. She added they snatched away children from the laps of women, killed and threw them into a canal. Later, when I was running away, they shot me on my upper thigh, and I jumped into the canal. I was injured by a bullet, and I was floating in the water when a man rescued me. Zora, along with her brother, Kairul Amin, are the only survivors of a 16-member family. They now live with their aunt and uncle in Balukali camp. United Nations and rights groups say nearly 700,000 Rohingya have fled to Bangladesh so far. Britain's UN envoy on Tuesday
May 1st suggested the UN Security Council could consider helping Myanmar collect evidence of crimes committed during the military crackdown, denounced by the world body as ethnic cleansing after most recent bouts of persecution of the Muslim minority last year. Myanmar's de facto leader Aung San Suu Kyi pledged investigations if credible evidence was provided, and military chief Min Aung Hlaing vowed harsh action over sexual violence during separate meetings with Security Council envoys in the country's capital Naypyidaw on Monday, April 30th. But Suu Kyi's civilian government has little control over Myanmar's military. Rohingya Muslims living in no man's land on the border between Myanmar and Bangladesh said Tuesday that they had stated their demands for compensation and citizenship to United Nations Security Council officials during the visit over the weekend. Myanmar and Bangladesh agreed in January to complete the voluntary repatriation of the refugees within 2 years, but differences between the two sides remain, and implementation of the plan has been slow. The Security Council envoys arrived in Myanmar Monday, the 30th, after visiting refugee camps on the Bangladesh side of the border, and government leaders in Dhaka. The Council asked Myanmar in November to ensure no further excessive use of military force and to allow freedom of movement, equal access to basic services, and equal access to full citizenship for all. Nearly 700,000 Rohingya Muslims fled from Rakhine State to Bangladesh to flee the military crackdown launched in August that the United Nations and others denounced as a textbook example of ethnic cleansing. As the monsoon season approaches in Bangladesh, Rohingya refugees staying in camps in Cox's Bazar have begun to make preparations to secure their shelters. The sandy hills at the Balukali camp are susceptible to landslides, forcing many families to seek shelter elsewhere. In other areas, sandbags are being placed on roofs to stop the light covers from flying away in strong winds. The overall population of Rohingya refugees in Bangladesh is currently estimated to be over 1 million. This comes from the UN. Myanmar and Bangladesh agreed in January to complete the voluntary repatriation of refugees within 2 years, but differences between the two sides remain, and implementation of the plan continues to be slow. And that was the ASEAN interview for this week and wraps up our program. We'll see you next week. As for now, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ